Zumi Arkanor báiyain bóinain, imandar mumin mujahed, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja yó Allah tobarak wa taalar toufik loiyóre onorar muúntu házir ói giyí. Toi mor báiyain, mor kalimat ottú awaz ottú honó ekkán zodi bec kom fai dóile Zumi Arkanor báiyain bóinain mujahed beggúne maf gorí diba buli acá gorómor. Toi dui part or mazé kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Hotá gún de asé, Rohingya Best Media torfóttu onoráre hotágin házir gorí diya zaibou. Toi dui part or hotágin ki buli hoilé, ek nombor part óilde, ehón Mondur mazé de asé, ziyán Mondur Mroni cóor asé, yíanor mazé asé, gunda kessú aiyóre ze zendilla Bangladecór mazé gunda ókkole gorí goríyore hókor jomaatore bazai di. Héndilla munafek gunda hodún de asé, iman sára hodún de asé, Mondur mazé aiyóre Mondur mazé ham híyan cúru goijjé, hottú fúna zar sur dhahaiti, beyadobi. Kessú e de asé ki nam hoó, sur dhahait beyadob ókkolor part or mazé kessú hotá hoó zaibou. Toi dusra part óilde, ehón regional country ziyán Bangladec, ziyánor mazé aiyóre añára ekkán gorí tíyai giyói. Añárar insaf fán óibolla buli, añárar forannín basaibólla buli añára ekkán gorí tíyai giyói. Ei silsilar mazé aró oinno oinno dec, bibinno decór mazé añára así de. Ei silsilar mazé kessú hotá hoó zaibou. Tóile añí acá gorí de añár kalimatín hár zonor hañsé foóñsai diyóre, hár zone fúniyóre, age zeén mumika boçór, yá yó héndilla mumika age boçíba buli acá gorír. Tóile ar honó hotá, añár awaz ottú kalimat ottú zodi bec kom fai dóile onorá maf gorí diba buli acá gorír. Tóile mor báiyain, aiyó báiye ki hoitó saádde fúni sai. Ehón hár decór mazé de asé ki nam hoó, hálotor takaza, hálotor de asé ki nam hoó, mamela de asé fitna uzu beci. Musolman dec ók, kuffar dec ók, hálot de asé fitna uzu beci zar. Mor báiyain, main ciz buzí fara foribó. Ehón añárar ekkán regional country, ze decór mazé aiyóre añára tíyai giyói. Tóile dec yíanor mazé yó ehón hálot de asé fitna uzu zadde dehá zar. Ei fitnar mazé, hé decór cábor mazé, hé decór hókumotor mazé, hé decór siyasir mazé, añára ze manúic ín de asé gorba hísabe tíyai giyói, foran basaibólla buli hoi, insafolla buli hoi, ekkán gorí tíyai giyói. Ze honó decór mazé añára tíyai diriya. Tóile zirai de no, tíyai giyói de, ekkán gorí tíyai giyói de, gasór sáharar mazé, ekkán gorí gasór tole tíyai giyói de mor báiyain. Zaibo óilla, zaibo óilla. Añárar decót añára zaibo óilla buli añára ekkán gorí tíyai giyói de. Tóile haçi féler, fura di féler, mari féler, 85 bosór foijjonto. Hé hísabe de asé añára foranán basaibólla, insaf fán faibólla, añára ekkán gorí tíyai de. Dúñri to gúri añárar decót añára zaibo óilla. Toi héndilla hodún meheman hísabe, aredi hísabe, ekkíni gorí añára tíyai de hodún manúic. Añára zodi honó decór siyasir mazé, honó decór héndilla de asé awaz ókkol, koum ókkol, héndilla golot mamela ókkol gorí dóile báiyain keén óibo? Beca beci cormor hotá. Beca beci fuzul hotá ói zaibo híyan. Ar beca beci híyan begairoti hotá, nainsafi hotá ói zaibo. Añí tuáñr góror mazé aiyí ekkán gorí tíyai giyói de duñri aiyóre. Héçe amotto tuáñr góror de asé ki nam hoó mamelator mazé, tuáñr góror awazor mazé, tuáñr góror hókumotor mazé, tuáñr góror maincór mazé añí hát théng di dóile, awaz lagai dóile, demak lagai dóile, górwala manúic íne añáre ki hoibó? Ó hotó nalaik manúic etiya, hotó anaçi manúic ya. Hontí duñri aiyóre de asé foran basaibólla buli hoi, iyót tíyai giyói, ehón ite ki goré sóiya. Héndilla no hoibó ze mor báiyain. Héndilla mazé atikká honóki mari di félaiye dóile. Kiyólla añára de héndilla les, sur kuñrot dóile les kuñrot diba. De asé lat boni zani de. Lat, lat. Lat kiyóre hoó de hoór no de. Na cúkurot dóilla duwa gasóre lat hoó. Tóu lat híine goré dé ki, boli goru uggúa bolailé, boli goru bolailé, boda dhúle uggúa doró óiyaré. Hé boda híbaré amottú baijjai laçe suñíyaré, giya goríyaré, ficí félaiyaré, dase fit goré dé, íbaré amottú háñci goru bana diyé. Hotá buzó niya? Héndilla añára zar lat loi tar bodaré añára ficí félai di boli añára. Kende? Tuáñr boda, tuñí lat banai gólai di, ficí féliyaré, háñci boni bekar ói zagói diba. Háñci goru ehón moloi ókkole de asé ki nam hoó, kurbani gorón jaiz nái hén hoór. Kiyólla híba unsa ói giyé goi, unsa jinis de asé kurbani gorón mana, kurbani gorí no fare hén hoór. Age háñci goru kurbani goijjé buli hoi bafle añára kúci óitam de. Gusso ebbere taza de balle, yó Allah, moza de, taza de buli hoi beca kúci óitam. Bade maincé hoitó folanar mazé háñci goru kurban goijjé, háñci goru kurban goijjé. Ehónor moloi ókkol hontí fori aiccé hoó zani. Agor gíne hoçé foijjé híyan ó hoi no farir. Yar gíne ki foijjé hone hoi no farir. Ela hone ki buijjé híyan ó hoi no farir. Kiyólla Kuran hádisor mazé beca beci hotá, Kuranor mazé beca beci hotá Allah tabarak wa taala hoi di félaiye. Ella Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame beca beci asé practical goríyaré deháiye. Nize baze ummotor muúntu hoiyaré deháiye, goríyaré deháiye. Tóile Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sirote mubarekor mazé hone hoóñkkati buijjé, hone hoóñkkati foijjé, héndilla Kuranoré hondilla gorí buijjé, hone hondilla gorí foijjé, hone hoçé foijjé, kessú hoi no faribá. Yá ki hoór? Hoódde unsa goru, hoódde kurbani gorón mana. Hoór kiyólla kurbani gorór? Ó báiyain, agor gíne ki hoiyé moloi ókkole? Hoódde cíng sára goru, les sára goru, baidda goru, hana goru, bade leng goru, bermiya goru, bade hín hoódde gorí no fare. Januar. Híkka hotá hoitó hana, yá hoódde unsa goru kiyólla gorór, háñci goru kiyólla gorór, ehón hotá híyan ó solér. Tóile mor báiyain, hála sinilla tók, honó decór siyasir mazé, honó decór sábor mazé, honó decór pablikor mazé, añára zedún decór mazé dase rifuji hísabe ekkána gorí tíyai giyé eriya, sára loi eriya. Tóile mor báiyain, honó decór siyasir mazé, honó decór sábor mazé, honó decór hókumotor mazé, honó hoda golot uzu no zaiyum añára. Golot awaz uzu no zaiyum, golot ham uzu no zaiyum báiyain. Nizor ahál nosol, nizor koumoré izzotor mazé rakíto mone hoódde óile golot ham uzu no goijjum. Ehón fúna zadde yá Malaysiar mazé yá, aijja 8, 10, 12 bosór ódde yá. Ítar beçi bái tini zagói, ítar beçi bái tini zagói, ítar beçi bái tini zagói. Babba, endilla corom haya ken sára ói giyé goi. Endilla uggúa adobi koum Arkanor mazé accíl de hén lagiyél. Morkose, modorosaye, tobolike bonno dóre fán. Baade bála hotá hoiyé bonno. Ín beggín duha goijjé diya. Háiye háram, goijjé de duha. Toi noóile tuáñr nosol íba endilla borbad kiyólla, anari foñsa kiyólla ói giyé goi. Óre rifujir mazé maitte, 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 mattulle mari mari fedde. Arsa goribi né, arsa goribi né. Beçaindóre mattulle mari mari fedde, beçaindóre mattulle mari fedde. Arsa goribi né, arsa. Auzubillah. Arsa ítar boinor nai none. Arsa hoóde ítar. Tor ziyór nai ken tui mari felor, tor boinor nai ken tui mane mari felor. Auzubillah. Arsa hoóde íba ki? Hítar ebbe ma nai kó na. Ze mari fele arsa goribi né, arsa goribi né, tui arsar bou né, arsare ne don né. Hé, hó, hó, ere ze otu berai gorer, ze marer gai. Íte hon moktoror sor zonom báiyain. Arsa hoóde íba fura koumor baf, fura koumor demak, arsa hoóde íba fura koumor azadi, arsa hoóde íba fura koumor demak, fura koumor elom, fura koumor dase ki nam hoó? Suk, fura koumor dase demak, fura koumor arsa hoóde íba dilor kolijar tukura. Aijja hé arsare, tuñí yó Ruáingar nam diyaré, arsa goribi né, arsa né hén hoi, Bangladecóre dóri dóri ziyolot kiyá di felor? Bangladecór fulicoré kiyólla engori bola di felor? Gúc hába hábai. Tuñí WY loiyaré, tuáñr iman sára ói giyé goi. Ar hodún muúmenor dase ki nam hoó? Fuain sáindore muúmenore tuñí dase ki nam hoó? Arsa goribi né hén hoi, mattulle mari mari felor. Beçaindore mari felor, baijja baijja ere. Tuñí hoódde añí Ruáinga hén hoór. Ó tui Ruáinga zonom óile dase yá Mogor zonom kiyólla sabut giyós goi? ARSA hoó de íba fura koumor demak, fura koumor himmot, ARSA hoó de íba fura koumor dhuña, ARSA hoó de íba fura koumor bol, ARSA hoó de íba fura koumor azadi, ARSA hoó de íba fura koumor sukor hala futuli, ARSA hoó de íba fura koumor holizar tukra. Ei koum hoçé giyé goi, demak hoçé giyé goi, bát sino, bou sino, tiañ sino, susi kine beggín gorór. Bála maincór sóna dóriyoré duniyai susi kine beggín gorí zanos. ARSA hoó de íba ki jinis tui no sinós né? Alekin hoó de íba ki? Tui no sinós né, no buzós né? Aijjó no buzós né? Ar no buzár mazé tui meçir tole zaibi goi né? Héndilla uggwá pak jomaat, nek jomaat, himmot wala jomaat, héndilla uggwá koumor demak, héndilla uggwá koumor suk, héndilla uggwá koumor himmot, héndilla uggwá koumor bahádur, héndilla uggwá bála jomaat, koumor azadi. Tui sáñt kiyá no dór? Muhálofa kiyólla gorór? Beyadobi kiyólla gorór? Buzá zadde tui gumra. Tui gumra, Allaye tuáñre hedayot di mahrum gorí felaiyé. Tui fasekor bútore, tui beyadobor bútore, tui e bála jomaat ibáre mani kiyólla no lor? Tui ar uggwá aní do na tóile, noóile tui bono na, tui yó no bono dóile, ar uggwá yó híyat tinora bála jomaat aní di no faro dóile. Ze jomaate fura tobadulore alhamdulillah, ze jomaatore Allah tobarok wa taala kobul gorí felaiyé, ibá kobuliyot corot, kabiliyot corot no to. Ze jomaat Allar héçe kobul gorí felaiyé, ze jomaatottú Allah tobarok wa taala haminore lor, mane, tóile hé jomaat híbare tui nafosón goródde, híbar muhálofa goródde, hé jomaator sapotarore, membarore mari felódde, ziyólot dódde, mari felódde, kiyólla gor maródde? Tuáñr ki nuksan goijjé? Tuáñre ki hoiyé? Tuáñre kessú no hoó dóile, tuáñr honókkan nuksan no goró dóile, tuáñre 15,000 tiañ, 10,000 tiañ gumra ókkole der biliyaré, tuñí maincóre mari felaiba néki? Hé, tóile buzá zadde, tuñí yó gumra, tuáñre ze sáñt der, din Islamore taza gorí dibo de, hí bolte ARSA. Onora aijjó kiyá no buzór, ar no buzí hoikká zaiba. Te héntolla bilare mor báiyain, golotor mazé no táikko, himmotor mazé aiyó, sullukor mazé aiyó, ek awasor mazé aiyó, beggíne añára ARSAr fúañti dase ki nam hoó, dase Allar ducmon, nobi ókkolor ducmon, muminor ducmon, e Mog Bormar terrorist ín loiyaré añára lori mor báiyain. Lorai goron yián ebadot. Lorai sára tuáñr din baki no táibo, tuáñr tobligor morkos baki no táibo, tuñí baki tái no fariba. Tuáñr mal sompotti hótom ói zaibói goi, zakat háre hór diba. Tuáñr mal sompotti yá zeén Mog terrorist loi felaiyé, loi feler, héilla loi felailé tuñí zakatottú mahrum ói giyói né. Tuáñr mosóid báñgi felaiyé dóile tuñí nomás hoçé foriba? Mane, tuáñre háito no di, feçe mojbur gorí felaiyé dóile, tuñí nomás foitto mosóidor mazé zai faribá né? Tuáñr mosóid zodi furai di felaiyé dóile, tuáñr modrasa zodi hótom goijjé dóile, tuñí modrasar tonká hoçé háiba? Modrasa besiyaré tuñí hái faribá né? Tuñí din hoçé cíkiba? Tamam din Islamor, kolima corif baade tamam din Islamor gujja. Moula Mokom Ar Rohman bái, gujja lekí ze jihad fi sabilillah. Hétolla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame 23 bosór nobuwotor zindigir mazé 44 lorai goríyaré din Islam añárar héçe foóñsai de. Hé, lorai sára tuáñr din no basé, tuáñr din basai no faribá. Tuáñr fóorgiri, tuáñr buzurgogiri no háçibo hín, tuáñre zogorai di felaibó, furai di felaibó. Training sára, gan sára, fouji sára, lorai sára, tuáñr buzurgogiri, tuáñr foóñtagiri hín no háçibo. Tuáñr moloigiri, kutubgiri hín no háçibo. Hé, Imamul Ambiya, Hátamun Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor jisim mubarakor mazé fañssán lorai saman toiyar táito. Tuáñr gar mazé ekkán nái, tuñí lorai uggúa no goró. Kiyór buzurg ókkol ódde? Kiyór muhaddes ókkol ódde? Kiyór foicá ókkol ódde, pirsa ókkol ódde, hánna gane? Hé? Kiyór nomazi ókkol ódde, sun mane? Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam dat mubarak cóhid ói giyé goi. Jongor Uhudor mazé gíri dóri kuffar ókkol mazé. Tuñí fiça hoó háiyo. Tuáñr dat hoó cóhid óiye. Hé? Fet mubarakor mazé, dase jisim mubarakor mazé fattór banda óiye, tuáñr zindigi to uggúa no bando. Tuñí hoto uwacce táikko. Lorai gorér de ítarar dó tuñí dei no faro. Tuñí zibá lorai gorér, Híbare to tuñí dei no faro. Tuñí ki musolman? Hosora musolman uggúa tuñí. Tuñí hosora manúic. Tuáñr uore nejasot galeb asé. Hétolla tuñí hókkore zomot ala kinore dei no faro de. Nobir zindigir mazé 44 larái goijjé de óile, tuáñr zindigir mazé uggúa larái hañsat uddá no dór de né, larái goródde ítarar uggúa thiañ no dór de óile, héçe fúañti larái no goródde óile, tuáñr dilor mazé tamanna uddá nái de óile, tuñí ki musolman? Hosora, beggún hosora iye. Tohón tolla mor muhtaram báiyain, tubu ilallah goríyare, touba astakfar goríyare, age no goró, no goró, ehón óile janmal dhaliyare, onora dase kina hókkore zomot ala kinore mozbut gorí do, beca beci faidat tákiyum incaallah biiznillah. Tóile dusara part or mazé dase kissú hotá hoitó mone hoó diya, zibá Bangladecor mazé maincóre háiran gorí féler, oiran goríyare háiran gorí féler, dóngco gorí féler. Bangladecor bol loiyare kene rifujir kemp furai di féler, kene mari féler, kene ziyól di féler. Ó bafle, kene dhahaiti gorér, kene zena gorér, kene otu beraj gorér, kene dase kina hoó Baisun Soror mazé nizar goi. De to dhoilla tamoca gorér Bangladecor bol loi Bormar flainor uore. Íba honnúa, zibá uggúa foñsa arusu, arusu foñsa asé ya, hín. Ehón hín eçé Mondur mazé goille gai goli are héçe dhahaiti cúru goijjé hoór. Mor muhtaram báiyain, Monduiya báiyain, tuáñrar bútore iman asé de óile, iín fóori dóri ki gorá foredde yián gorí félo, mor báiyain. Ek dhákti Mog terrorist marer, ar ek dhákti terrorist kounsel dase kina hoó, Meyolingya marer, ehón hoó de óre foñsa hín aigiyé goi. Bormar dalal hín goille gai hoór. Ehón hítara maribó de hín tuáñra ar bordac gorí no faribá. Hétolla agottí age tuáñra tira rot bol táite, kiyólla lamba cómoi zodi tuáñra feçe mojbur ói zargói de óile, halas tuáñrattú neçi tón bad honó goti nai, gañçi ai dholi dibar aibó. Toh gañçi ai dholi dibar agottí, kiyólla feçe mojbur ói zaile manúic neçi táa fore, uaicca ói zaile goi. Tohón tolla kessú rot bol táite, ei gunda fathi, dase kina hoó, dhahait foñsa anaçi ókkol, ehón Mondur mazé anaçi ham cúru goijjé hoór, mor báiyain, fóori onora dase kina hoó fici félo, dholi félo, hótom gorí di félo, mor báiyain. Jaheliyotore hótom goron nan, hórafatire hótom goron nan, biyadobire hótom gorí félon nan, muúmenor zimmadari. Onora zodi muúmen manúic asó de óile, dase kina hoó, aññí de onno hoóir, muúmen hozon asé, hodún asé, toi onora zodi muúmen asó de óile, himmot ola, bahádur, iman ola asó de óile, batelore fici félaiba buliyare aññí acá gorír. Jazakallah.